muaj ib lub looj mem nyob rau qhov no na. Nyob ntawm kuv sawv no, sab no yog sab xis na, sab xis cov roob vim los mus, muaj thwj nyob saum no, muaj nees, muaj chij na. Sab no sab laug, sab laug, sab laug los mus, lub roob los tawm rau qhov no na, los ntawm no los tawm rau ntawm kuv sawv no. Vim sab no puag los mus no. Lub chaw no na, tuam ncaj hla qhov no mus rau lub rooj ntawm no, mus rau lub no, mus rau lub puag saum no na, tuam mus rau lub ntseg no. Tab sis lub looj mem no zoo tsis heev na, cov tub na, cov tub yau, cov tub yau yuav nqa riam tua neeg na. Lub looj mem no, looj mem tua neeg. Sab no yog sab xis. Cov tub yau yuav tua neeg los yog cov nyab yuav tua tej tub, tej kwv yuav tua tej tij na. Sab xis no, sab xis no yog cov kwv los yog cov ntxhais los yog cov nyab. Sab laug tim no yog cov tij los yog cov tub. Sab xis ntawm no nqa rab riam ntse no, rab no rab riam ntse na. Rab riam no nkaug tus tib neeg, phua tus tib neeg tim no, phua rhe ob sab no na. No, rab riam no mus suam kiag tus saum no phua rhe ob sab qhov no na. Lub tsuas no, mas lub teb no yog ib lub teb fam na. Peb yog txhob muaj lub laj hauv no, txhob muaj lub laj no rab ntse li no nkaug rau tim no, ces zoo heev na, no yog ib tug nees. Tab sis tus neeg no raug rab riam no mus tsuav lawm, lub roob no fees rau sab nraud lawm na. Nws ua tus chij swb lawm na, ua tsov ua rog yuav swb rog. Vim tus dej los nkhaus hauv no mus tuaj hla no mus mas rab riam no mas ub ntshai heev na. Sab no yog sab xis, sab xis no yog cov tub yau, cov tub yau los yog cov ntxhais los yog cov nyab. Cov tub no ces yuav nqa riam tua neeg na, cov ntxhais no ces yuav tua vauv, los yog cov nyab no ces yuav tua cov tub na, tej tub tej kiv yuav tua tej niam tej txiv na. Mas lub no tsis zoo na, nej saib, rab no yog rab riam zuag na, nqa hlo pem no, sab no sab tes, nws tab tom tsa hlo nws sawv saum no. Nej saib os, nws sawv saum no nws tsa hlo los mus rho rab riam no tsuav kiag mus rau tus tim no. Tus tim no thaiv tuaj, sab no sab tes thaiv tuaj, nws ua tus neeg tuag pw na. Nej saib, no yog sab tes, nws ntxeev hlo tsuav kiag lub caj dab na, phua rhe ob sab na, lub taub hau phua rhe ob sab no. Qhov no nej saib rab riam no na, lub no yog ib lub teb fam tsis zoo siv na. Tim ntej zoo kawg kiag na, muaj dej, muaj rooj, muaj nom muaj tswv, muaj cwj mem na, muaj chij na, muaj nom muaj tswv sawv nplawg ntias, muaj txhab qoob ub no pawg lug li lauj. Paj mab tim xyoob mas tuaj pawg lug tab sis tsis yog tuaj hawm, luag tuaj mus saib yus xwb na, vim yus nqa riam, tej tub tej ki nqa riam tua neeg na. No, tus neeg no pw ntxeev tiaj. Nej saib na, sab tes los mus tsa qhov no, lub taub hau nyob pem no, tus tim no nyob saum no tsa hlo sab tes tib tsuav, yawg tim no, tus qhua sab nraud cov kwv tua cov tij, tej nyab tua tej tub, tej tub tua tej niam tej txiv na. Ob peb qhov no yuav tsum muaj. Nej saib qhov no nws phua rhe na. No yog ntuj tsim teb raug na, tsis yog neeg ua. Phua rhe los li no. Nej saib rab riam na, Rab no twb nkaus rau phua rhe lub roob no feem kiag rau sab nraud lawm na. Mas hom teb zoo li no tsis pub siv na. Zoo kawg na, muaj dej ntawm xub ntiag, muaj nyiaj muaj txiaj, tab sis tua neeg, tub ki yuav raug mus nyob tsev loj cuj na, mas tsis zoo. Peb ua kev kawm na. Hom teb zoo li no, leej twg tsis paub xav hais tias zoo kawg no na, tab sis tsis zoo na. Tim xub ntiag sab laug sab xis puag tau zoo ntom nti, tom qab los zoo. Yog lub no lam sawv lub pov khawj kheej na, lub no lam sawv lub pov khawj kheej hla mus rau lub no mus rau lub saum no mas zoo heev. Lub teb no muaj nyiaj nplua nuj ua nom ua tswv loj na, tab sis muaj cov tub no rho riam tua neeg lawm mas tsis zoo. Nej saib tus no tus neeg tuag pw na, teb hlau hluas sab tes tsa kiag no, tes lub taub hau lub ntsej muag lub no na, phua rhe na, qhov no phua rhe. Nej saib rua qhov ncauj rus na, lub teb no tsis zoo. Ib sab tes los no, lub taub hau lub no ib sab tes tsa mus rau tom no lawm. Ua kev kawm na, sawv daws saib ua kev kawm. Tsis yog txhua txhua qhov yuav muaj zoo looj mem na, muaj zoo kuj muaj phem thiab na. Koj ntxeev hlo ib lub roob nws txawv lawm ib yam, koj nce hlo ib lub hav nws txawv lawm ib yam na. Tej toj roob hauv pes no, koj txav kiag rau tod, cov roob hav pauv kiag lawm ces nws tig ua zoo lawm os. Ua kev kawm.